La idea de esta serie es mejorar nuestra autoimagen para que de esa manera nuestro cerebro sea más eficiente a la hora de utilizar el cuerpo. Entonces, va a ser tanto para la voz como para el cuerpo. ¿Bien? En este primer vídeo lo que queremos es empezar a situar dónde se encuentra la faringe, mostrarle a nuestro cerebro dónde está la faringe para que pueda empezar a utilizarla, porque si no sabe dónde está, es complicado que pueda usarla y menos de forma eficiente. ¿Bien? Entonces, debemos entender que la faringe va desde la nariz hasta la garganta, hasta la laringe. Al final del vídeo os mostraré una imagen, pero de momento es preferible que lo vayáis más bien imaginando. Bien, entonces debemos tener disponible toda la faringe para que nuestro cerebro pueda producir el sonido de una forma eficiente. Entonces, si yo no puedo acceder bien a la nariz, si me cuesta respirar por la nariz o resonar arriba en la nariz, eso va a dificultar las cosas, ¿vale? Entonces, todo este tema de levantar el paladar y demás es un poco confuso, porque si levantas el paladar, cierras el paso de la nariz, ¿bien? Yo lo dejo por ahí simplemente para que lo vayamos reflexionando si es que tienes algún criterio sobre el paladar, que hay mucho de eso en el mundo de la técnica vocal, ¿bien? Entonces, vamos a empezar cantando. Primero cantas, te grabas, solo durante un minuto, porque no queremos manipular la voz, sino que queremos ver qué es lo que sabe hacer mi cuerpo cuando yo no intervengo y no manipulo el cuerpo. ¿Bien? Eso es lo que es la realidad de la función, y no cuando yo la modifico. ¿Vale? Entonces, grábate durante un minuto, pausas el vídeo y cuando ya te hayas grabado, continúas. Ok, entonces, para poder tener disponible toda la faringe, sobre todo lo que más nos interesa es nasofaringe y orofaringe, que también está la hipofaringe, debemos poder respirar por la nariz y por la boca, tanto coger aire como echar aire por la nariz y por la boca, que no va a ser todo el rato la misma cantidad ni por la nariz ni por la boca, dependerá de lo que queramos hacer, de la altura tonal, del contacto entre las cuerdas, depende de muchas cosas, ¿vale? Entonces, primero vamos a hacer una M varias veces, 2 o 3 veces en una nota cómoda, y luego vamos a hacer una M y abrimos a una A para ver cómo resuena esa A después de la M. Y esto lo vamos a hacer tapándonos los oídos para ver dónde escuchamos que resuena la voz. Primero con la M y luego MA. ¿Bien? Entonces, me voy a tapar los oídos, coloco los brazos en una posición que no se me cansen demasiado, y ahí hacemos una M en una nota más bien grave. Y ahí vamos buscando. ¿Lo haces otra vez? No hace falta que te quedes sin aire. Y otra vez, 3 veces es suficiente. Y ahora seguimos ahí y de la M pasamos a una A. Y observo dónde noto la vibración de la A. 2 o 3 veces. Y paramos. Entonces ahora vamos a ver si podemos respirar de forma tranquila, ¿vale? No hace falta hacer nada raro, por la nariz y por la boca. Como si estuviera durmiendo y se me abriera la boca. No hace falta coger mucho aire, es respirar normal, como si estuviera viendo la tele. Y si no te sale, puedes imagínate que te están dando una cereza o un cacho de pastel para comer y tú abres la boca y quieres oler el pastel al mismo tiempo. Y ahí ya puedes encontrar la sensación de respirar tanto por la nariz como por la boca. Una vez que lo tengas, observa
cómo notas el interior de la nariz y de la boca, sobre todo allí al fondo, atrás, que es donde está la faringe, e intenta sentir el frescor del aire. Puedes abrir y cerrar un poquito la boca, mientras sigues respirando por la nariz y por la boca. Si no sale, tampoco te preocupes, continúa con la clase normal. Muy bien. Y ahora vamos a probar a roncar o hacer el cerdito. Bien, y fíjate dónde notas si sale o no sale, puede ser que no salga, no pasa nada tampoco si no sale, simplemente para ver qué pasa. Y dónde noto la vibración del ronquido en el caso de que sí que salga. Y si no sale, me planteo por qué no sale. No hay una única forma de hacerlo, puedes ir variando un poco, jugando con el cerdito. Y tampoco tiene que ser muy fuerte. Ok, entonces paramos. Yo en mi caso estoy en un banquito, pero tú siéntate en una silla y que estés con la espalda apoyada, ¿vale? Para que la columna pueda estar totalmente relajada. Bien, entonces mejor una silla que un sofá, pero bueno, si estás en el sofá, pues donde estés, ¿vale? Bien, entonces vamos a llevar un poco la cabeza hacia adelante. Vamos a ponerte el dedo aquí delante de la nariz y vas a empujar con la nariz un poquito la cabeza hacia adelante. Muy poquito, ¿vale? Esto, muy poquito. 1 o 2 centímetros. ¿Mm? Vas hacia adelante y vuelves. Eso es. Cuando ya lo tengas, puedes sacar la mano y seguir haciéndolo, pero es muy pequeñito, de verdad, cada vez menos incluso. Porque lo que te interesa es sentir qué le pide la cabeza al resto del cuerpo cuando va hacia adelante, qué ocurre en el pecho. Puedes poner los dedos en el esternón y observar si puedes sentir la reacción del pecho, que lo más probable es que se quiera cerrar cuando la cabeza se adelanta muy poquito. Y fíjate qué es lo que quiere hacer el abdomen. Puedes poner una mano también en el abdomen. Y es importante que dejes que la cabeza vuelva, no te quedes todo el rato hacia adelante, sino que va hacia adelante, el pecho se cierra y luego vuelve hacia atrás. Entonces, notarás que el abdomen también se esconde. Y tú lo puedes esconder un poquito al mismo tiempo que el pecho se cierra. Pero es esto, muy poquito, igual que la cabeza. Esconde un poquito el abdomen. Y cuando vuelve la cabeza, suelto la barriga totalmente. Escondo un poquito el abdomen, escondo la barriguita. Y el pecho se cierra. E incluso los hombros van un poco hacia adelante. Y vamos construyendo el gesto. Puedes cambiar la posición de las manos. Y llevo la cabeza hacia adelante, escondo el abdomen. El pecho se cierra y los hombros se adelantan. Entonces la espalda se redondea hacia el respaldo y vuelvo. Es importante no sentir contracción, no apretar el abdomen, lo escondo, no lo aprieto, es diferente. Y cada vez que vuelvo al inicio suelto todo. Una última vez. Ok. Paramos un segundito. Y vamos a volver a imaginar que abrimos la boca para comer y oler ese cacho de tarta.
Y fíjate si es más fácil oler al mismo tiempo que abro la boca ahora. Si no tengo que aspirar tanto, ¿bien? Porque a veces como que aspiramos mucho el aire y no es necesario aspirar. El aire entra por cambio de presión, no por aspiración. Ok. Roncamos otra vez. Y fíjate si es un poquito más fácil. Y si puedes hacerlo un poco más suave. Un par de veces más. Muy bien. Tú sigues cómodamente en el respaldo, ¿vale? Entonces, ahora vamos a empezar, como los vídeos son más bien tirando a cortos, aunque son más largos de lo habitual, vamos a explorar de momento la orofaringe, que sería la parte de la faringe de la boca, porque no me da tiempo explorarlo todo en un solo vídeo, ¿vale? Entonces, primero, respira por la nariz y por la boca. Observa cómo notas el espacio. Todo es con mucha calma, no hiperventiles, no hace falta, el aire entra prácticamente solo. Solo hay que dejar abiertos los dos conductos. Eso es, y mientras respiramos por la nariz y por la boca, vamos a meter los dedos dentro de los mofletes casi hasta el final de todo. Ahí. Sigue respirando por la nariz y por la boca. Y entonces lo que vas a hacer va a ser que vas a abrir muy poquito los mofletes hacia los lados. Todo el moflete, muy poquito, no quiero sentir estiramiento, eso es importante. Sigue respirando por la nariz y por la boca todo el rato y fíjate qué ocurre en tu percepción del espacio, del frescor del aire. ¿Qué ocurre allí atrás, al fondo de la boca y también de la nariz? Es probable que percibas algo. Y es probable que notes que es más fácil la entrada del aire. Hazlo un par de veces más. Muy bien. Entonces, para de mover los mofletes hacia afuera, sigue con los dedos allí, pero ahora vamos a mover, sin apretar mucho el moflete, vamos a moverlo un poquito hacia arriba y hacia abajo. Y fíjate qué ocurre en tu abdomen cuando haces eso. Sigue haciéndolo. Es probable que también puedas sentir, si estás más acostumbrado o acostumbrada a conectar con tu cuerpo, alguna sensación en la espalda o en el pecho, pero primordialmente, si te cuesta mucho viajar con la atención, quédate en lo que hace el abdomen. Y también, si puedes, fíjate cómo hay un momento en el que al mover el moflete hacia arriba o hacia abajo es más fácil también respirar por la nariz. Y probablemente sea al subir el moflete. Si no es, pues tampoco pasa nada. Si no lo notas, da igual. Simplemente son proposiciones, propuestas que hago para que observes. Y puedes parar un momento. Respira por la nariz y por la boca. Estás totalmente en relax sobre el respaldo. Muy probablemente sea más fácil respirar. Y percibir más claramente el espacio al fondo de la boca y de la nariz. Prueba a roncar otra vez. Y mientras roncas, saca un poquito la lengua hacia afuera.
Y fíjate si eso facilita las cosas. Hazlo 3, 4 veces, muy amable, muy suave. Si solo puedes 2, porque te da ansiedad respirar tanto, solo 2, está perfecto. Y descansa. Respiramos por la nariz y por la boca de nuevo. El ronquido nos sirve para que el cerebro pueda contextualizar para qué sirve ese espacio, ya que aún no estamos cantando, por lo menos puede comprender que sirve para una función y no se queda en simplemente un ejercicio. Muy bien. Entonces ahora vamos a volver a colocar los mofletes, los dedos en los mofletes, los vamos a dejar un poquito hacia afuera, muy poquito, y vamos a empezar a mover la cabeza ligeramente hacia atrás, mientras se alarga un poquito la columna. Sería algo así como... Pero es muy poquito, muy poquito de nada, ¿sí? Entonces, ahí, respirando por la nariz y por la boca muy cómodamente. Los mofletes están hacia afuera, suave, y voy hacia atrás con la cabeza. Y vuelvo al centro y voy hacia atrás mientras mantengo los mofletes. Y fíjate qué pasa en el espacio cuando la cabeza va hacia atrás. Entonces, al mismo tiempo que la cabeza va hacia atrás, abres un poquito el pecho, lo coordinas. Todo tiene que ir muy coordinado, no importa la cantidad del movimiento, sino que sea muy amable, fluido, elegante, para poder encontrar una nueva coordinación. Y al mismo tiempo que llevo la cabeza hacia atrás y abro el pecho, voy a sacar un poquito la barriguita hacia afuera y hacia abajo. Y lo suelto todo. Y otra vez. Y ahora le añadimos el ronquido cada vez que voy hacia atrás y saco la barriga. Y sacamos la lengua un poquito. Y fíjate dónde percibes que ocurre el ronquido mientras vas construyendo este gesto de extensión muy suave, no puede molestar nada, no estamos contrayendo nada, no estamos ejercitando nada, es una coordinación. Una vez más, abriendo los mofletes, sacando la barriga, abriendo un poquito el pecho, alargando la columna. Y puedes descansar. Abandona toda la intención que quede restante. Suelta los hombros, suelta el pecho. Respira por la nariz y por la boca. Fíjate qué fácil es respirar ahora. Puedes probar a taparte los oídos y hacer una M. Observar cómo resuena esa M. Y abrir a una A. Y observo si puedo sostener la resonancia de la M en la A, con las orejas tapadas. Ok. Entonces, el último paso, esto en realidad está yendo muy rápido igualmente, quizás deberíamos darnos un poco más de pausa, pero bueno,
para que no se alargue demasiadísimo el vídeo. Ahora vamos a mantener los mofletes sostenidos hacia afuera. La cabeza va a estar hacia atrás. Vamos a construir todo el gesto de alargar, abrir el pecho y sacar la barriguita, ¿vale? Y mientras mantengo la barriga muy suavemente hacia afuera, voy a cantar la melodía de la canción que he escogido. Bien, muy suave, buscando ese espacio del tracto vocal ahí atrás de la faringe. Entonces todo es muy suave y observo si mi cuerpo se quiere ir hacia adelante, si la cabeza se quiere ir hacia adelante, si el pecho se quiere hundir. Es normal que el abdomen se vaya metiendo porque el aire se va acabando, pero no llegamos a que se nos acabe el aire. Vamos haciendo la melodía muy suave, no hay que ponerle volumen. El volumen va a estar dado por la postura, por el sostén extensor y muy suavemente el abdomen hacia afuera, sin apretar, ¿vale? Lo más suave, se trata de ir encontrando una coordinación suave, no de enseñarle a mi cuerpo a hacerlo con fuerza. ¿Sí? Si no sale, no sale, pero se trata de jugar ahí hasta que vaya encontrando mi coordinación más cómoda. Mientras voy pasando la melodía de la canción, manteniendo los mofletes, la cabeza hacia atrás, pero intentando como ablandar un poco esa extensión, ¿no? No estar rígidos, sino y familiarízate con esa vibración que estará más en la parte de atrás de la garganta, más hacia la cabeza, en la nariz un poquito, porque estamos dejando que salga aire por la nariz y por la boca. Y entonces ahora, sí, paramos un segundo y vamos a hacer con toda la postura como si fuéramos a comer la tarta y oler al mismo tiempo. Y ahí volvemos a cantar. ¿Sí? La melodía que sea. Y fíjate qué es lo que cambia cuando hago esa intención de comer y oler a la vez, que se activa en la faringe manteniendo la extensión. Muy bien. Y nada, esto sería todo por este primer vídeo. Ahora puedes cantar, grábate para que notes, para que si no notas, puedas escuchar si hay alguna diferencia. En el caso de que no la haya, ahora en este momento tampoco es definitivo porque el cerebro cuando realmente va creando una nueva fórmula es en los momentos de pausa. Bien, aquí no nos hemos dado tanto tiempo de pausa. Entonces, puedes o esperar, olvidarte del tema y cantar dentro de un rato, o incluso cuando duermas será también cuando más se reorganice toda la información, ¿vale? Pero ahora de momento grábate y observa si tu cerebro ha aprendido algo, no porque tú lo hagas, sino porque realmente se haya ido adquiriendo un poco de esta habilidad que hay que ir cultivando. Nos vemos en el siguiente vídeo.